Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Inut thanbangpi rat chari asong along kacherapdun ke kemesen angthek kali pusi APHLC Phuloni aro atum pen pherangke amei kangnipon along ningjepon. Matijong niphai 13 arni, lakha 12 Phuloni constituency, Phuloni APHLC aro atum pen APHLC meiphu Dhoniram Timung aboha mate ahem along pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon nangkok ke, Matijong niphai 11 arni BJP asong atum Tarabasa pathu aklam along meipi kangnipon ahut rong asar atum aphan kapangrumpon ke isi BJP atum akeme keklempon akeme angthek kali pusi pherangke amei kangnipon along jongponlo. Lapen bangso amei kapadopon ahut MLA Dorsing Ronghang achor Sabina Teronpi ke inut Diphu Rongnihang LP School along lo thanbangpi si BJP amei along BJP aphutup kekupdun ke inut lo thanbangpi aron kali pusi pherangke amei along pen Phuloni APHLC aro meiphu Dhoniram Terang pen pherangke amei along ningjepon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Pini nelitum ladak Phuloni constituency media atum aphan kehang nangkok matangte, labangso press vang nangkok alamthe abangke lahenlo. Kedamtang tarik 11 Phuloni constituency Tarabasa along haladak Unity, Victory lapen Prosperity Rally biponlo. Halabangso amei along ke-ongdung APHLC, Congress lapuson atumsi march dunlo pulo. Tebon sitame nelitum Phuloni constituency APHLC abutung atum pen kipu kangtung abangke lahenlo. Haladak abangke nelitum amonit ke haladak ke kejoin dun amatsi theklongle. Lapen ongdung abangke haladak kejoin abangke bang 600 bak doji pu. Tebon sitame haladak kejoin kepaklang abangke bang 20 baksi doji ma pusonsi neli thekdamlo. Lapen ke la akaprek kaprek atum aphan ke la main list porhipon pui. Amatsi labangso joining a program abangke pajutpon koroklo. Lapen ke klardak alam abangke lahenlo, pini kadokave Karbi Anglong APHLC kekroi atum an aphanta nelitum Phuloni constituency pen abangke klardak alamthe abangke lahenlo, ilitum APHLC malangke Phuloni constituency aro atum abangke ladak BJP labangso Unity, Victory, Prosperity a rally along abangke BJP chepa-okdunde pusi kadokave Karbi Anglong lapen NCL arat aphan sitame klardak alamthe abangke pachiniponlo. Lapen ke halabangso amei along penang an ke-ongdung rong asar atum aphanta hang. Lapen ke labangso rong asar atum aphanta hang amatsi penang an arong asar atum abangke chetongdunlo. Lapen ke amen a list along labangso kethekponlong lapen karjudunlong a list abangke haladak rong asar atum aphanta halabangso list along biponkok. Lake isi pen langdam pulo tangte rong asar atum ke rong arlo kechari kechalom halabangso along atumsi, labangso rong kachari along ahemphu atum aphansi pini labangso political party along matangte BJP along kachepa-okdun pu abangke lake manghumeme alamlo. Matangte BJP atum tong labangso political party atum rong asar atum aphanta kacharilo ma? O lapuson abangsi ilitum abangke rat atum abang manghumemelo. Te lasi nelitum Phuloni constituency aro pen abangke pulo lapuson rong asar atum aphan political ka-involve pon tap abangke nanglitum klempledet nangji pusi nelitum sodak pen Phuloni constituency pen abangke pachiniponlo. Lapen ke second abang vangthulo, haladak labangso mass joining rally along ilitum akehai MLA Dorsing Ronghang ahem asor Subina Teronpi, alangli ke lo thanbangpi. Lapen alangli kethan adim abangke Diphu Rongnihang LP School along. Alangli ke lo thanbangpi pule pini halabangso kedamtang arni Tarabasa kepathu aklam along tarik 11 halabangso a-rally along la mass joining kedengpon ahut la BJP aphutuk alangli si kekupon. Pulotangte ilitum labangso education matangte lo kacharli labangso kethanji aphan tong alangli labangso asakuri ke-endun ma, matangte hala political labangso along tong alangli keklemdunji aphan aning kehanglo. Ilitum rat atum abangke arju memelo. Pulotangte alangli inut lo thanbangpi lo pulotangte alangli ke osomar kethan abang, osomar kethan abang pulotangte political kosonsi ka-involve dun longloklo. Lasi ilitum authority atum aphan, matangte Autonomous Council CEM aphan ta puponlo, lapen ke choningri ponlo, lapen ke ilitum education EM Richard Tokbi aphan ta choningri ponlo, je lo thanbangpi abangke osomar aphan pathanvet nangji. Lapen political party along ke lapuson cheklangdak pen lapuson aphoto kekup pontap abangke chokchedetji pusi nelitum Phuloni constituency aro pen abangke pungtung. Lapen sodak pen labangso alam athe abangke pinrem ponlo. Education abangke isi langdam pulotangte klar-et klarbong nangji. Osomar aphan kethan abangke than pame nangji pusi halaso abangke education department pen sitame, council pen sitame sakuri kipi ponlo ke. Pulotangte lo kethan abangke chibikok pen lapuson political party along ka-involve dun abangke lake chokchedetji pusi neli pudam. Lasi non nelitum APHLC political party labangso Phuloni aro pen abangke lapuson mass joining pen danglok, lapuson lo thanbangpi pen danglok, lapuson rong asar atum aphan pen danglok, lapuson akechokche akam political pa-involve pon tap pon phru abangke nelitum Phuloni constituency pen abangke klardak alam pachini ponlo lapen sodak pensi nanglitum aphan laso abangke klemkledet nangji non kevangji arni pu abangke nelitum than ponlo matangte pachini ponlo. Lasi kevangji arni abangke lo thanbangpi pulotangte lo thanbang, matangte employees keklem abangphu bangpi pulotangte employees keklem abangphu bangpi lapusonsi padovet nangji pusi nelitum choningri pon. Lapen rong asar atum aphan pulotangte lapuson political party along pajok pon tap jok pon phru abangke chokchedetji pusi nelitum Phuloni constituency pen abangke sodak pen pachini ponlo. Ingdeng 11 Sot Recho arong amahang kethek arni ketalon pon. Matijong niphai 13 arni Borjan MAC constituency keparlo Bokajan rongsopi pen kachekoidun arong aningkanvang ason thakthaksi penang lethot sitame Sot Recho arong amahang kethek arni ketalon piman ponlo. Sot Recho Youth Club atum kachepatirpi pon amei along SRYC mephu Sarlong Teron pen kachari pon amei along SRYC chunbang Bhaiti Ingti pensi alohi pachini apor en ponlo. Sot Recho arong amahang kethek ketalon pon ahut ason ason kapathu pedo pon anparta Sot Recho arong amahang kethek arni ketalon pon along alohi sarpo aman pen Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, Bokajan Education Board Chairman Sardili Bey, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti, KSA BDC mephu Raju Engleng, KSA BDC Desoi Teron, chunbang Komol Bey, rat sai klembang Anon Killing, rong asar lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Lapen nokbe kekat kachepate along kehai atum aphan nong-e pi pajirdunlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Kardom. Pini December 13 tarik arni, pini ladak Sot Recho amahang kethek arni lo. Lasi labangso Sot Recho Bokajan angkang adung het Karbi arong ithinai lo. Ladak pining an ingdeng 11 mate ningkan 11 kepleng damlo. Lasi labangso aningkan pining along sitame nelitum aningkanvang asonsi, pining aningkan 11 kechok labangso along asonsi kechengsi ke labangso pini ajai mek sitame Karbi Kurpho amilur kekai. Labangso along kechengsi abangke Sot Recho amilur keilo lapen lason thakthaksi Karbi Kurpho amilur keiponlo. Lapen labangso amilur kekaidet pen aphi abangke mei doponpo lapen lason thakthak kecho kejun aningkanvang sita biponlo. Lasi labangso along kechengsi pen keparjapthip klemthip President akehai Anon Killing pu la neli ar-e, lapen thu Kehai Terang Secretary alangli pu neli arvi, alanglitum pen kejaponsi labangso arong non don 300 sose, non don 357 an do, adon dolo. Labangso angbong ladak dhorom chipupepin pen ladak kadokave dhorom ta do. Labangso dorappetlo lapen klemrappetlo. Ladak adontin athengno sitame ladak tovar do, lapen ke ladak non kejun alang sitame do, lapen ladak adontin sitame non government pen kipi labangso kerap sita nelitum piponbom, lapen Karbi Anglong kedobom kachari a-government atum sitame nelitum aphan nangrap, lasi ladak kadokave thetan pen thirklong pen ladak doponthiplo. Lapen labangso angbong non school sitame ladak dolo, Sotrecho Model ME School, English ME School, labangso school sita non do. Lasi kadokave pini labangso arong non ason thakthak, penang ason thakthak, ako aningkanvang sitame nelitum mo nonphi mo nonphi a-ove atum sitame klemponthipji aphansi nelitum ningthe pen lasonsi klemponbom. Eklavya School aputhak Diring ahavar arat atum pen pherangke amei kangnipon. Matijong niphai 13 arni, lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkang Diring Thengkur Terang arong adung Thanglong pu ainglong along Eklavya Model Residential School pu kimponlo. Lapen penang an arni pen pusitame kekim kerang chengponbomlo. Sitame labangso kekim kerangbom ahut komatne abangphu atum Animal Corridor Area ainglong alongle kapaphur kapangrai pu akoi kipi ajok kekim kerang ington nangkoklo pusi Diring ahavar arat atum pen pherangke amei kangnipon along ningjepon. Labangso Eklavya School kekim kerang adim along Animal Corridor Area kali lapen akoi kipitap pusi thanpon. Lapen labangso Eklavya Model Residential School ke nelitum Diring arlok arat aphan chot kali, Kaziranga ahavar arat aphan an sitame kemesen avarsai mate kethe-ang alotilo pusi nelitum chelakha nangji. Lapen labangso Eklavya Model Residential School along kekim kerang sitame kacherap kachetodunsi akenangsot pusi Diring ahavar arat atum pen pherangke amei along pen ningjepon. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. পোনপ্ৰথমে সাংবাদিকসকলক প্ৰথমে ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু যিহেতু আজি আমি ইয়াত মানে প্ৰেছ মিট ৰখা উদ্দেশ্যটো সেইটোৱে হ'ল যে আমাৰ এই দিৰিং অঞ্চলত বা কাজিৰঙা এলেকা আমাৰ ইয়াত একলব্য এখন স্কুল হ'বলৈ লৈছিলে, চেণ্ট্ৰেল স্কিমৰ পৰা এতিয়া কাম কাজখিনি চলি আছিলে। সেই সময়তে মানে হঠাৎকে মানে মিডিয়াসকলে যে ইয়াত মানে কথাটো ওলালে যে ইয়াত মানে মাটি খণ্ডন লৈ কথা তেনেকে মানে আমি শুনে মানে তেনেকে নিউজত ওলাইছিলে। গতিকে সেই কথা লৈ পেলাই আমি ইয়াত আজি প্ৰেছ মিটটো বহিছোঁ। কিয়নো এইখন স্কুল আমাৰ কাজিৰঙা অঞ্চলত ক'বলৈ গ'লে আমাৰ কাজিৰঙা অঞ্চলত এতিয়া ভাল স্কুল বা ভাল নাৰ্ছিং হোম বুলি আমি দেখিবলৈ বৰ্তমান বোকাঘাটটোৰ পৰা কহৰালৈকে তেনেকে আমি দেখি পোৱা নাই। সেই হিচাপে আমাৰ এই চেণ্ট্ৰেল স্কুলৰ যদি একলব্য স্কুলখনি যদি ইয়াত ভালকে হৈ যায়, তেতিয়া অকল কাৰ্বি কাৰণে নহয়, এইটো মানে গোটেই কাজিৰঙাৰ সকলো ৰাইজৰ কাৰণে ইয়াত সুবিধা হ'ব। আৰু ইয়াত মানে যদি স্কুলখন যদি সংস্থাপন হৈ যোৱাৰ পাছত ইয়াত যদি পাছত চলি যায় বা স্কুলখন যদি চলায়, তেতিয়াহ'লে চলি যোৱাৰ পাছত ইয়াত বহুতো মানুহ ইয়াতে জব হিচাপত কৰিবলৈ মানে সুবিধা পাব। সেয়া কাৰণে মানে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, আমি সকলো কাজিৰঙাবাসী আমি একেলগত মিলি হয়তো আমি সহায় হিচাপে দিব লাগে যে স্কুলখন ভালকে হওক আৰু সোনকালে হওক, আমি সেইটোৱে বিচাৰিছোঁ। আৰু যাতে যেন যে এই মানুহৰ লগা পইচা বা লগা যোজনা সেইবোৰ বন্ধ কৰি পেলাই যে স্কুলখন সকলোৱে মানে মিলি জুলি যদি একত্ৰিত হৈ পেলাই আমি যদি সেই স্কুলখন মানে পুনৰ যদি সিহঁতক মানে আমি সকলো আগবাঢ়ি যদি হাত মানে সিহঁতক সাহস এটা দিওঁ বা সেইটো হ'লে আমাৰ কাৰণে ভাল হ'ব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। কোনে বনাইছে স্কুলখন? স্কুলখন আমাৰ হেৰি চেণ্ট্ৰেল স্কিমৰ পৰা আহিছিলে, বিশেষকৈ কনষ্ট্ৰাকশ্যন হ'ল আমাৰ ডিমাপুৰৰ এজন হেৰি ঠিকাদাৰ ডিমাপুৰ। ঠিকাদাৰ হিচাপে মানে ইয়াত কাম কৰি আছে। গতিকে কাৰ্বি আংলং আণ্ডাৰত মানে কামটো চলি আছে। আৰু ধন্যবাদ দিছোঁ যে বিজেপি মানে চৰকাৰ সিহঁতকো ধন্যবাদ দিব লাগিব। কাৰণ কিয়নো আজি কাজিৰঙাৰ ৰাইজৰ কাৰণে মৰম বা চেনেহ থকাৰ বাবে এই স্কুলখন আমাৰ কাৰণে ইয়ালৈ দিয়া হৈছে। সেইকাৰণে ভালদৰে সেই স্কুলখন হ'লে মানে সকলোৱে ইয়াত সংস্থাপনটো পাব। আৰু এইখন প্ৰাইভেট নে চৰকাৰী স্কুল? এইটো চৰকাৰী স্কুল বুলি এতিয়ালৈকে আমি চৰকাৰী বুলি নহয়, এতিয়া মানে প্ৰাইভেট হিচাপত হয়তো চলাব চাগে, কিন্তু গভৰ্ণমেণ্ট চেণ্ট্ৰেল স্কিমৰ ফালৰ পৰা দিয়া হৈছে। তেওঁলোকে সকলো নীতি নিয়মৰ মাজত কাম কৰি আছে। হয়। সেই কথাটো কৈ দিয়ক। তেওঁলোকে যে গোটেই মানে কোনো ধৰণৰ তেওঁলোকে মানে চৰকাৰী বেয়া নীতি নিয়মৰ নীতি নিয়মৰ অনুসৰি। মাজত পাৰ্মিশ্যন লৈ। সেইটো মানে এয়া, এতিয়া এই কাম কাজ এতিয়া বৰ্তমান আমি দেখিছোঁ সকলোৱে চলি আছে, গতিকে মানে ইয়াত কাম কাজ যি ধৰণৰ চলি আছে কাৰ্বি আংলঙৰ বা অসম গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা যি যি কাগজ পত্ৰ মানে নিয়মত ইয়াত হৈ আছে, কোনো মানে আনলিগেলি নহয়, ইয়াত লিগেলি প্ৰচেছত চলি আছে। কিন্তু মানুহকেইটাই কিছুমান হয়তো ভাবিছে চাগে ইয়াত আনলিগেল প্ৰচেছত হৈ আছে, কিন্তু কোনো ইয়াত আনলিগেল হোৱা নাই আৰু ইয়াত লিগেল প্ৰচেছত চলি আছে। লিগেল প্ৰচেছৰ মতেই মানে কণ্ট্ৰেক্টাৰ সেহেঁতি কাম কৰি আছে। কিন্তু মানে আমাৰ লোকেল মানুহ কিছুমানৰ মানে বেলেগ বেলেগ ভবা বা কোনোবাই বেলেগ বেলেগ সেহেঁতক কোৱাৰ বাবে সেহেঁতি মানে ডিষ্টাৰ্ব পাই আছে, তেনেকে বোলে আমাক কৈছে। গতিকে মানে যাতে যেন এই কথাটো নহওক আৰু মানে আমি সকলোৱে লাগিলে মিলি আমি যদি একেজোটে হৈ পেলাই এই কামখিনি কৰিব দিলে আমাৰ কাৰণে ভাল হ'ব। Diphu Government College kasalok mate renovation apharman pura Anchan Teron abang asopo Phumen Teron amen pen kuti kuti atangka kachepanglim pon. Matijong achiklo niphai 13 arni anerlo porphai 1 apor pen Karbi Lo Charli Asong Central Committee General Secretary Ramsing Tokbi pen japonsi methang asai hem along arsikjik pen pherangke amei kephapon. India detpi adang along chot kalisi state government lapen Karbi Anglong Autonomous Council anparta Karbi Anglong along atok ano along lo kecharli ahin paphrangdun nangji pu matha pisi quality education kepaman ponji aphan pura penang an arni pen dode sangsi pin pen sai klempon tanglo. Bonta lason apor ahut inut aning kelangno dak abangphu Anchan Teron abang asopo Phumen Teron amen pen Diphu Government College lo charli a-osomar lapen thanbang atum apharlo chojorsi Diphu Government College kasalok mate repairing amen pen 1 crore 81 lakh 67,857 atangka chopanglim-et pusi Karbi Students Association Central Committee General Secretary Ramsing Tokbi lapen ari sangho atum pen pherangke amei along than pachinipon. Na khaunga, na khane dunga, BJP ameipi along kaiketa kaningjever aphi ta Phumen Teron la-an atangka kachopanglim lok ke matlo adai ke. Karbi Anglong Autonomous Council Education Department Authority atum prapjin pen Phumen Teron aphan ingsai nangji lapen Venture School teachers atum aphan prapjin pen bainong mate salary piserak nangji anparta Sixth Schedule special TET ke-untang atum aphan prapjin pen appointment letter piserak nangpo puta Karbi Lo Charli Asong atum pen sodak pen pherangke amei along pen than pachinipon. Laso aputhak neli kipu kangtung abang lalo, Karbi Anglong, entire Karbi Anglong, lasi pulo mati. Education a-sector along abangke, education a-sector mate education a-department along abangke, ladak employees amen chenglok, ladak mane Karbi Anglong kethe keding dak MP, MLA, CEM, MAC, EM, EM atum ta chini pame karang. Jongsi la venture schools, la venture college athanbang atum aphan ta achiklo jonvang abainong ta pi un-e pi thekthe pulote, kosonsi ilitum education a-sector mate education abang, ilitum kosonsi quality education abang. Laso pusi mungkin pulo mati. Laso pusi nelitum abang jongdun nangkoklo, pudun nangkoklo. Non la Diphu Government College along ladak renovation mate ladak repairing akam nangkele atangka along anta ladak kam sai oi si keklem, klem pameka ke. Laso apotsi nelitum abang ke jongdun nangkoklo, pudun nangkoklo ladak. Ladak abang entire Karbi Anglong, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Karbi Anglong atok ano pen kevangsi ladak pilo, higher education aphan. Dei, nangcharli aphansi kevang. Te laso adim jongsi kepamesen nangji aphan jongsi, lason aklem rong, ladak kechopanglim akam klem rong, corruption akam klem rong, mate lason akam asai oi klem pameka ke, keklem abang kechokche pusi la nelitum abang jongdun nangkoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri kangtung abang lalo, aningkanvang ta nelitum Karbi Lo Charli Asong pen la abainong kepipe, salary kepipe aphan nelitum nangningje, nangjebom abang mosi bom. Lasi neli pu kangtung abang lalo, Education Department EM Richard Tokbi akhai, lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM, je la venture school athanbang atum aphan lapen college anta lo venture do, lasi alangtum aphan abang aningkanvang ta chesongver nangji, chiklo jon kep 11, 12 anta pi thekthe pulote labangso ilitum council alangtum kachari ke kopisi kedolang. Di, lasi labangso aputhak alam abangke nelitum kachiningri kangtung abangke alangtum abaino abangke achiklo jon abang kapapiji aphan abangsi nelitum abangke chiningripo, lapen nelitum memorandum tame pidampo, lasi labangso aputhak abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum abang pangve krang kechokche.